Jimmy Driessen van CG Groenteveeg en de Matthias Wintjer in de Bombastische Carnaval Tour. Is hie ein bietje lijn, good in beginne. Jao, det is zeer lekker. Det is good.